Arnam lang pi KCS aklama long inding kor serkep jonel karbi youth festival lapen inding ini arnam lang pi karbi sunim sorong aje kipadopon. Kardom pinyel ke news lang mangetan banjin nili thengtam tokbi anbir tang tan ben arjuponikta. Prenipai krega marni japra lang sojutang aklama long inding kor serkep hawar karbi sunim sorong aje mesen pen arni siafan pedopon. Labang sorong aje along papangjang alisar paman pen akai doktor nomol momin lapen alisar paman pen akai jokocing intia tumang chitong don lason si sarupathar constituency ar lokethi kedinga tum don tan chitong don labang sori sonim sorong aje ada bapor niang don sori kese jun komiti amai pura mesing narahin pensi kese salama kangthor pensi tangcheng ponlo laso piarong kachawai tang atum apan kachigemo pedopon chigemo asai tangde da pilun sampong lun jathak karbi keplang alun ning pining so kajing ki mojara ki her lapen keng dongdang pen ke kat kachapate haihoi pedopon arni tili porpai troga porpen lon kana malen pangcheng ponsi kachapate anong e haihoi ta pipon ronga gora pen loren lekti loti ki minus kar bianglong Prenipai krega thom ben nipai kre plian indeng kor serkep jonel karbi youth festival apen indeng hini arnam langpi karbi riso nimso rong aje mesen ben pedopon labangso hawar karbi riso nimso rong aje ke lang mili arnam langpi kcs aklamalong sininia farman ke padopon lapen arnam langpi kcs jonel komiti atumahin ben si chepempu ponlo labangso rong aje along teran trok sian chetong si rednong chingdi lun sampong lun barim chongching nang musaraki her karbi keplang lapen kapre gason among jutang apan kaching hon pen cepate pon labang sorong aje along pending sumpot pen munluk kajito pelapen khai jutang kaching hon ahok pet athek pon long ronga gora pen loren lekheloti ki minus karbi anglong alam kan pun alam ini pasan pon di fasi apon Betul, masuk ke hai, itu be, kita, tapi dia lah, jadi kasih saran, hai, tapi kita mesen pen, begitu meeting di pak, itu pan cara begitu, ini sikit pen, Arjay Klang, Ritnong Chinggi along, Kangkrong Kang Saidenji, Atu Mamen Lai along. Ram Singh Terang, Dilip Tokbi, John Teron, Lapen Dipendra. Okay. Pining deng hini nalitum arnam langpi KCS zonal committee pen kapedopon zonal karbi risonim sorong aje putak nali thini putak. Hoklo pining nilitum karbi zonal festival deng kora sirkep labangso katalon pon along nilitum dak arnam langpi hawaramai ahen pesta minilitum piningan indeng hini yang dengan nilitum talon pon lo kasilang bangso ketalon pon along pinangan nilitum ladak KCS Lembang Pukul Pencenglok Sen Komiti Pencenglok lapendak kethe gidingatum lapen ladak riso yang Pencenglok pinangan atum karak kerak pacito pensipini nilitum bangso lapan hedung program sa nilitum pacun pon heglo kasilang nilitum kado wala nilitum kirikama maya hit kiro pon tapi sunat hat ada angka itu tu sulang dua rat tu selama mengkilang arat tu mesti me anu tina bang putin masa bini itu channel komiti ahin mesti me kiro bipon lo ase Chala risonim sorong aje nali tum pining ni ke chokar ni lo ni kana phan pedo bondi nali tum ahok to nili tum pininga mangke ninia farman nili tum fik konchot nini atu pen nili tum reception pen chenglok pen asong ke cepate atu mi pen nili tum anu mi ani sidam lo lawe pini jotla ase pini kami non cepate pon peda pen nili tum la lama kangkur pencenglok rong ketong pencenglok tapi nona sayang dengan muka ritnong cingdi pencenglok ladak lun sepo lun marima muka katu kabe non cipate cengkon bom nang nasi pining we nili tum la pura teng pen sarkar pen nang thik pon teng baji sirke pan nili tum hana ponai pondo lasi baji sirke panang dong nili tum kipat tang pon labji bajut pon labji pan nili tum sisi pon labang sorong aje sek nang litum corona vur pen kechipe jok di phan ko pini kis la tirika mame pen ahok lo nili tum la bangsur tirika mame pen stami nili tum ladak medical camps stami nili tum pithik pon lasya nili tum nong na chirabdu nili tum along NGO Jambili NGO alang nili tum medicine nili tum chirabdu na las pela sona thak nili tum dak te bokhet
sub center silu yan pen sita mela lang doktor nurse pen chenglok alang litum ladak do tapen ladak ni litum pini labang so non chatai long non program en boma long sita ni litum ladak akki joy pen mate ni litum vaccine da pipon bom la siku mane akote injir tum vaccine en elang ba kenji do pusna mi non ladak vaccine pipon bom la pen documents thang aveda sita ni litum akki joy pen vaccine sita me biji sita ni litum pipon bom la silai hui sita ni litum tirikama me pen thik bom Ilusinale panar juing tung pacuning deng silipen pining deng hini katalon lang pangbardam lutin nang likupisi puji pining ahok kedamtang tuning pensinil tum dak habarame bangani tum ceng bollo lastame suninga bangani tum non sonak thak agur dokok bana joni stamini tum ke ceng silang koma se hala so bangani tum ke lama si ponchola lapen subject meeting si rong si Kaideng met KCS amai pu chondro singkro reading pen singpu ponlo labang so kaideng met alamo mati atomo tami KCS amai pu chondro singkro pen sikang pu amelong karbiarat atomo pantan paljermi ponlo kaideng met atomo oso chete longle kipip damadim pensi labang so bengwo I think pierong ame kewang si jambli athon ke soi ponlo lasi kaideng met mate jambli athon abang ke karbia khaya atum asimbon ason si nang manlo lapen karbia khaya atum aman ke thena asimbon si jambli athon ke nang dolo di moheta ninjil lo kamatha akai sal bumi lapen akai sal ok pranyong si ini dibuktikan dah oleh institut hekoran yang nang dolo panang support abson dobom petang de nili putot paklang tu ingtung dolang kan ke moneng puelo aning kan bang ta paklang lekung sokong kita cepat apa keceng si nili jorokang tung litum bahag me ka do be pantai bahag me litum KCS ame pu metang wang plut si litum han bangso kaideng met nang kang puki kerong pedis ala satellite bangke ola litum abong propen mojaru si nili paklang lapson si nili Facebook long ke la ifil kawar kan la non kai jimo nali gopilo la sob ini nili pidi luka sanarani aparman opening song karbi culture kepaloji aijir apote na jadi sikal prote kenane sokson ajuda aya nungkon idong bet non structure kapacirap pen kima lapen ke litum ajutang alam ta non lekuk sokson kita seperti itu poniko kang poji abang tu akhir so pinya berta lasikan to nilo do metak mi korang tu